Башҡортостанда баланы беренсе класҡа әҙерләү өсөн быйыл ата-әсәләргә былтырғыға ҡарағанда күберәк түләргә тура киләсәк. Айырма 3-5 мең һум самаһы. Ата-әсәләрҙең һәм һатыусыларҙың әйтеүе буйынса, бер уҡыусыны мәктәпкә әҙерләү өсөн яҡынса 20 мең һумға тиклем аҡса талап ителә. Аҡсаны янда ҡалдырыу өсөн күптәр Вьетнам, Ҡытай баҙарҙарына барырға мәжбүр. Блузка, если стоит в Уфе 800, здесь за 300 можно купить. Дешевле. Махсуслаштырылған кибеттәрҙә иһә малайҙар өсөн күлдәк, салбар, ҡайыш, пинжәк, галстук 5000 тирәһе. Ҡыҙҙар алмашҡа бер нисә кейем алырға ярата. Шулай уҡ уртаса 5000 сыға. А если родители собирают в школу маленькую девочку, то для нее они на нашей ярмарке могут найти платье от 1900 рублей, блузки от 900 рублей, а юбки, брюки и жакет уже от 1300 рублей. Если у нас в школу идет большая девочка, то родители здесь для нее могут подобрать платье от 2100 рублей и блузки от 1200 рублей, а брюки, жакеты и юбки от 1500 рублей. Альбом, дәфтәр, көндәлек, ручка, ҡәләм, дөйөм алғанда кәнсә әйберҙәренә генә лә кәмендә 1000 һум китә. Ҡайһы бер мәктәптәрҙә хатта уҡыу әсбаптарын һәм фәндәр буйынса дәфтәрҙәрҙе ата-әсәләргә үҙҙәренә һатып алырға тура килә. Уларҙың хаҡы 50-нән 500 һумға тиклем етә. Иң арзан портфель уртаса 2-3 мең һум тора. Шушы рюкзакның хаҡы 2200. Папкалары да бар, пеналлары да бар. Был сатып алыусылар өсөн дә бюджетный вариант. Уның эсенә барысына салынған. Карандашлары, краскалары, пеналлары. Һанап сығарһаң, бер уҡыусыны мәктәпкә әҙерләр өсөн уртаса 20 мең һум кәрәклеге асыҡлана. Күп балалы ғаиләләргә икеләтә йә өсләтә арттырып түләргә кәрәк. Август аҙаҡтарына хаҡтар тағы ла артыр тип көтөлә. Кибеттәрҙәге хаҡтарға ата-әсәләр генә түгел, хатта балалар ҙа аптырай. Белем үрҙәрен яулау йылдан-йыл ҡиммәтләнә бара.